Semper tin un poco. Ay, awor mi digo na ban pone competencia. Awor aki, awor aki tur otro futa. Ban pone competencia. Esun! Mi digo na, y no to hambre awe ku bo saca bete. Esun ku saca cabe prome, esey ta trigo. Bo sa ku tur e do coin ahora. Ahora mi ta bay dood hier. Awor, awor di e ta bisa nan di, bibida ta nan, bibida ta nan. Ku bos nan nan, ku bibida? Ami ta bebe, mi sa ki mi ta bebe. Bo tin ku bisa nan, bo tin ku bisa nan den den klas, bo bisa nan lager school kaba. Bai ariba. Grow up. Bo tin ku bisa nan San Pablo bai nan drink e ta grow up. Well, a, mi bebe sa, mira ki, bo bai, amo di kuminsi, bo bebe. Anto bo por bisa mi, Ki ta nomber dje bibida? E ta keda trip mi. Bo? Bo ta bo ta sa? Mira aki, ami por sa. Ami aki a basha dje un kalki, no? Asi, kaka, Mi diku ne, esaki ta San Pablo gewoon, simpel. El a gosa mi. E di ku mi no ta pur boto. El a basha, m'a bebe. Mi diku esaki ta night train. E di ku mi bon. Digo, awor, awor e ta sigui bira grandi riba mi. El a pasa un pepe, e di esaki ta dual white label pero 12 aña. Mi ta kohe punto riba dje, dje mi ta crece riba dje. Entonces el a pasa mi di, no, esaki ta tequila, Jose Cuervo. Caba el a pasa mi di, no, esaki ta vodka, Sliviskov, Sliviskov. Caba el a pasa otro mi di, no, esaki ta cognac, Remy Louis 13. Ke ta loke ta significa? Bo sa ke mierda asi? Ora bo bira mi kara, e lo pishi den e kara. Ma e smak straño. Ma la tra pero so butiki mi di pa mi confirma la mi. Mi di ku ne, compadre, bo ta un homber ku mierda. Pero como mi ta bon ku bo, mi ta bisa bo bai bo dòkter di kama ya mente pasobra bo suku ta alto.